halaman 487 betul bahagian bawah. Betul? Takut salah lagi macam tu hari. Sebelum kita lanjutkan pada kajian kita selanjutnya, ada satu soalan, bagus soalan ini. Sekadar mengingatkan, kalau nak hantar soalan lebih awal, disempatlah baca-baca apa. Ya. Soalannya lebih kurang begini, Ustaz, sudah menjadi tradisi, sudah menjadi kebiasaan orang kita ini, bila ada orang meninggal aja disebut apa? Kembali ke rahmatullah. Asal orang meninggal, kembali ke rahmatullah. Soalannya, siapakah sebenarnya yang betul-betul kembali ke rahmatullah? Apakah semua orang Islam kembali ke rahmatullah? Itu soalannya. Baik. Sekali lagi, kita tak ada niat nak nyala-nyalakan orang. Tak usah. Kita anggap doa aja lah. Ya kan? Tak usah kita nyalakan orang. Tapi kita tahu apakah orang ini berhak, apakah orang ini patut disebut kembali ke rahmatullah. Itu yang penting. Saya barangkali selalu menyampaikan ini. Contoh mudah. Ada satu laki-laki di Batam, orang Singapura, ini cerita. Tapi ini orang Jawa cakap true story lah. Ya kan? Meninggal dunia di hotel, di sebelah dia itu ada obat kuat dan ada perempuan di situ. Agak-agak faham bin maklum lah apa yang dia buat. Ya kan? Lalu meninggal overdose. Terlalu banyak makan obat. Nah, begitu meninggal, bagi tahu orang Singapura pun sibuk bagi WhatsApp pada mana-mana. Semua WhatsApp betul siapa? Telah kembali ke rahmatullah Sianu bin Sianu di Hotel Batam. Ya kan? Besok masuk surat khabar ada gambar pula tu. Telah berpulang ke rahmatullah Sianu bin Sianu. Al-Fatihah. Itu aja tulisan bawah tu. Ya kan? Secara jujur lah, kita jujur, akal sehat. Betul ke dia kembali ke rahmatullah? Ya kan? Dia baru saja buat perkara tak baik. Na'udzubillah, kita bukan nak cela, tak boleh cela orang. Takut kita ending, kita belum tahu. Ya kan? Tapi adakah patut dia kembali ke rahmatullah? Itu persoalannya. Apakah orang yang tak solat pun kembali ke rahmatullah? Nah, saya nak kasih kata kunci dulu. Orang yang kembali ke rahmatullah dipastikan beberapa perkara itu. Pasti. Pertama, orang yang kembali ke rahmatullah itu sudah dipastikan Allah sudah ampunkan dosa-dosanya. Karena untuk diampunkan dosa mesti lewat rahmat Allah dulu. Proses awal itu rahmat Allah. Kalau tak ada rahmat Allah, dia tak dapat rahmat Allah, dia tak mungkin diampunkan. Sama, kalau kita dari sekolah menengah nak masuk universiti, kan prosesnya kan ada tu. Ya kan? Ikut proses lah. Yang kedua, orang yang dapat rahmat Allah dipastikan husnul khatimah, akhir yang baik. Dipastikan lagi orang yang mendapat rahmat Allah itu dalam kubur selamat, dapat nikmatnya. Dan dipastikan lagi orang yang dapat rahmat Allah pasti masuk surga. Ya kan? Jadi jangan anggap kembali ke rahmat Allah itu hanya sekedar bahasa, bukan sekedar tradisi, bukan sekedar adat, bukan. Tapi dah kebiasaan kita lah, saya katakan. Ya kan? Penyangak mati kembali ke rahmatullah juga apa. Samsing mati pun kembali ke rahmatullah juga. Nah, saya baca sebuah kitab, ya, dalam kitab Durratun Nasihin dan kitab-kitab lainnya. Siapakah orang yang kembali ke rahmatullah? Dalam sebuah hadis dijelaskan, dalam sebuah riwayat dijelaskan, yaitu ketika malaikat maut mencabut nyawa seseorang, yang dicabutnya nyawa orang beriman. Artinya orang beriman dan beramal soleh. Ini orang alim lah saya katakan, orang beriman dan beramal soleh. Dia akan cabut lewat mulutnya pertama sekali. Dari mulutnya keluar zikir, menolak itu. Dari mulutnya keluar zikir subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, alhamdulillah. Keluar kalimat zikir, keluar kalimat-kalimat ayat Al-Quran yang dia baca.
Maka kalimat mulutnya berkata apa? La sabila lak. Engkau jangan lalu sini. Kerana ini lisan yang selalu berzikir, menyebut nama Allah. Lisan yang selalu berusaha mengucapkan kata-kata nasihat. Lisan yang selalu baca Quran. Jangan lewat sini. Maka malaikat maut cuba lewat tangan. Masuk lewat tangan, cabut roh lewat tangan. Maka keluar sedekah je. Sedekahnya keluar. Dia pernah menyantuni anak yatim, dia pernah mengusap-usap kepala anak yatim, dia pernah bantu orang miskin, pernah bantu masjid. Sedekahnya keluar, jangan lewat sini. Ini tangan yang suka memberikan sedekah. Tunggu tangan yang suka mengusap kepala anak yatim, tangan yang selalu menyantuni orang-orang miskin, jangan lalu sini. Lewat kaki begitu juga. Jangan lalu sini. La sabila lak, jangan lalu sini. Sebab ini kaki yang selalu hadir, berusaha berjalan malam untuk menghadiri majlis solat berjamaah, menghadiri majlis ta'lim, majlis ilmu, berjalan silaturahim. Jangan lalu sini. Lewat telinga pun menolak. La sabila lak, jangan lalu sini. Kerana ini telinga yang selalu rindu mendengarkan nasihat-nasihat agama, telinga yang rindu mendengar orang baca Quran, telinga yang rindu akan lantunan-lantunan zikir. Lewat mata pun menolak. Jangan lalu sini. Ini mata yang pernah menangis kerana dosa-dosanya, mata yang tahu kebenaran. Sehingga malaikat tak tahu nak masuk dari mana sekarang. Semua menolak. Dia menolak amalnya. Maka mengadu dengan Allah. Maka Allah kata apa? Ini yang dikatakan kembali ke rahmatullah. Allah kata apa? Uktub ismi kafika. Iaitu tulislah namaku di tapak tanganmu, lalu tunjukkan kepada orang yang meninggal. Tunjukkan. Dia akan ikhlas begitu. Bila nampak aja pasti dia ikhlas. Apa kalimatnya? Ada yang mengatakan Ar-Rahman Ar-Rahim, ada yang mengatakan Bismillahirrahmanirrahim. Ada. Tapi intinya dua sifat Allah itulah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Artinya apa? Rahman. Ya, kan selalu kita bincang. Yang dikatakan rahmat apa? Dua sifat Allah yang bersatu. Nah, ketika malaikat maut datang lagi, dia tunjukkan saja. Tunjukkan begini. Maka orang tu rida sudah. Seolah-olah malaikat maut berkata apa? Ini yang menjemput engkau. Ini yang suruh aku datang. Gitu lebih kurang. Ar-Rahman Ar-Rahim ini. Inilah orang yang kembali ke rahmatullah. Ini yang lisan selalu berzikir. Lisan pagi-pagi begitu bangun tidur baca apa? Alhamdulillah. Minimal Alhamdulillah lah. Kalau boleh sempurnakanlah. Alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa linasur. Ya kan? Kadang-kadang kita macam mana lah. Pagi-pagi suruh baca doa, dia baca WhatsApp dulu. Ya kan? Orang cakap lain, dia cakap lain. Itu. Alhamdulillah pertama sekali itu. Tidur berdoa. Itu. Jadi lisan yang selalu berzikir. Menyebut nama Allah. Yang kedua, yang rajin bersedekah. Yang rajin bersedekah itu. Sedekahnya akan membantu. Yang rajin menghadiri majlis ilmu. Solat berjemaah. Artinya orang yang beramal soleh, Allah akan panggil dia dengan kembali ke rahmatullah. Itu bahasanya lebih kurang. Dengan nampakkan dua sifat tadi. Nah, inilah orang yang kembali ke rahmatullah. Jemaah yang berbahagia. Dalam kitab apa saya membaca itu agak takut saya baca kitab itu. Kenapa saya baca ada satu nabi. Ini terlanjur cerita matilah. Saya semalam buka kan. Lama saya menung. Kenapa? Karena saya pun ingat dah dekat juga ni. Kalau baca kitab itu, pernah satu hari Nabi itu berkata kepada malaikat maut yang datang, lebih kurang dialognya lah. Malaikat maut datang nak cabut nyawa Nabi itulah. Nabi itu komplain, tapi dalam bahasa mudahlah saya sampaikan. Kau datang untuk apa? Dia cakap itulah. Nabi cakap, seorang Nabi cakap, aku datang nak cabut nyawa kau lah, kata malaikat maut. Dia komplain, lain kali kau datang bagi wakil dulu ke utusan dulu, biar aku prepare.
Bila aku siap-siap, kau bagi datang pun tak, aku tak siap apa. Dia marah dengan malaikat maut. Ya. Kali-kali datang bagi tahu, kirim wakil ke, kirim utusan. Jadi aku boleh siap-siap sambut kau. Kata malaikat maut, demi Allah, aku dah kirim. Cuma kau tak sadar, dia cakap. Apa yang kau kirim? Mata kau sekarang macam mana tengok? Dah mulai kabur kan? Itulah wakil aku lah tu. Telinga kau tengok. Dengar pun dah macam sauna rosak dah. Itu wakil aku juga. Rambut kau, dah putih tu. Itu wakil aku juga. Kolesterol kau naik kan? Kolesterol naik, diabetes pun ada, jantung pun nampak. Itu semua wakil-wakil aku. Sampai-sampai, kata malaikat maut, setiap hari katanya, kami berseru. Pertama kepada orang yang umur 40 tahun. Wahai orang yang berumur 40 tahun, engkau lagi kuat, lagi perkasa, cepat. Perbanyak amal. Perbanyak amal. Lalu dipanggil lagi, wahai hamba Allah yang umur 50 tahun, hati-hati. Siap-siap. Ready. Tapi kalau umur 65 tahun, dia 60 tahun ke atas, dia panggil, wahai orang yang umur 60 tahun, hati-hati, saatnya semakin dekat. Di situ saya termenung. Saya terbayang siapa. Kalau kita pergi airport, macam saya, macam Haji Hassan, tak tahu lah, jam-jam berapa umur 40 Apa? Jam dengan saya. 23? Oh, 23. Macam kami ni, mungkin Cik Guru pun sama lah tu, ya kan? Macam kami dah 65 ke atas, Haji Muhsin itu. Ibarat airport dan di ruang tunggu apa. Itu yang saya terbaca semalam. Kami ni dah berada di ruang tunggu. Tinggal panggil aja. Para penumpang sila naik, itu aja. Saya fikir itu. Betul, itu saya fikirkan bila dia panggil. Artinya kalau di ruang tunggu lama tak? Tak ada orang lama di ruang tunggu. Bukan baru nak cek apa, tiket, nak ambil seat, itu lama lagi cerita. Ya kan? 2 jam. Ambil seat lagi, boleh tukar seat lah. Itulah. Ini sekarang kita dah berada di ruang tunggu, dia tinggal panggil aja. Ya kan? Para penumpang, sila naik. Itu saya fikir. Ya. Jadi hati-hati. Kita yang di umur 60 tahun ke atas, selalu cakap, kita sudah berada di ruang tunggu. Di ruang tunggu kita ini. Bukan berarti yang muda tak meninggal, bukan. Mati bukan pandang umur pun. Tapi kita yang tua-tua ni terutama, memang di ruang tunggu betul lah. Sedang menunggu. Kan? Macam tunggu antri taksi lah. Lambat atau cepat dia sampai. Kalau pergi klinik Ustaz, doktor panggil lambat dah. Siap, sila. Dia tunjukkan Ar-Rahman Ar-Rahim Yep. itu. Terus yang itu rohnya keluar dari mana? Okey. Dia ridho. Bila dia ridho, keluar dari mana pun tak ada masalah. Ustaz. Ya. Jadi gini. Ada roh tu diambil dari mulut. Banyakannya tu. Ada dari kaki. Jadi dari mana pun diambil, tidak masalah lagi. Bukan dari pusat. Apa maksud dia keluar dari situ? Bukan. Tak ada keterangan begitu saya jumpa. Tapi yang setahu saya, roh tu akan ditarik. Terakhir itu pendengaran. Itu makanya kita disuruh talqin. Lakin mutakum. Kenapa? Karena pertama, yang terakhir berfungsi itu telinga. Azan, begitu lahir diazankan. Kenapa? Karena yang pertama berfungsi pada manusia itu telinga, dan yang terakhir berfungsi itu telinga. Itu. Dia sudah tak nampak tapi dia boleh dengar. Si Anu itu, gitulah. Tapi ada yang menyeramkan lagi dari cerita mati ni. Saya cerita mati dulu hari ini. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, kitab ni jugalah. Itu bab kematian. Itu kalau yang meninggal, orang beriman, itu datang malaikat buat kain kafan dari surga. Saya ingatkan, ketika ada orang nazak, bagi wanita yang haid, yang uzur itu, bukan haram, tapi sebaiknya dia menjauh dari orang yang nazak. Kenapa jauh? Karena malaikat sedang turun.
malaikat tu makhluk suci. Ini perempuan bukan kotor zahir, bukan kotor syar'i. Jangan salah faham pula, kotor apa Ustaz, kita tak kotor, bersih dah mandi, bukan itu. Ini kotor syar'i. Agama yang mengatakan dia uzur. Jadi dia dianggap supaya jangan dekat sangat, jauh sikit. Cuma Allah mengatakan makruh kalau dia dekat, bukan haram. Itu kalau yang meninggal tu orang beriman dan beramal soleh, itu rohnya akan diambil, akan keluar macam keluarnya air pipe tu. Relax dia keluarnya, tak susah. Ya. Lalu rohnya akan ditaruh di kain kafan yang dari surga, dikasih minyak kasturi yang sangat wangi. Itu dia naik roh itu ke langit. Di setiap lapisan langit itu malaikat bertanya itu, wangi sangat kan? Mahaziz roh, ini roh siapa ni? Hazar roh taibah, ini roh baik ini, pasal wangi sangatlah. Dijawab, hazar roh fulan ibnu fulan, ni roh fulan ibnu fulan, ini roh baik punya. Semua malaikat kagum sampai ke hadirat Allah. Apa kata Allah? Uktub illiyin, tulis namanya di Aliyin. Jadi Aliyin itu sebuah tempat, di situlah catatan nama orang-orang ahli surga. Mudah-mudahan nama kita ada kat sana. Macam kita lah di dunia ni, apa ada alat apa, thumb drive apa nama itu, ya kan? Kan ada benda kecil tu kan, boleh menyimpan nama berapa juta nama kan. Itu ilmu manusia, apalagi ilmu Allah, ya kan? Itu ilmu manusia aja, benda sebesar ini boleh simpan juta-juta nama. Takkan ilmu Allah susah sangat, senang, chicken kata orang, ya kan? Itu perkara mudah. Uktub Iliyin, tulis namanya di Iliyin dan turunkan kembali ke bumi. Kenapa? Karena dari bumi dia diciptakan, dari bumi akan dibangkitkan, dia akan disoal di bumi. Pulang. Nah, ketika yang meninggal tu, inilah orang yang solat tak mau, mengaji tidak, ini orang pembangkang saya katakan, orang sombong. Dia kalau meninggal, rohnya ditarik macam mana? Macam narik orang mancing lah. Orang mancing ada tak slow motion? Mancing pelan tu ada. Mancing, bergerak tang, ya kan? Kata hadis tu apa? Begitu ditarik rohnya itu, putus semua urat-uratnya tu. Macam tali pancing menyentak pancing tu, putus urat-urat semua. Lalu dimasukkan ke kain kafan yang ada di neraka, panasnya dan baunya lah, Allahu Akbar. Subhanallah min zalik. Bau sangat. Begitu naik ke langit, Nabi baca surat Al-A'raf ayat 40. Itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Nanti di rumah boleh buka surat Al-A'raf ayat 40. Ayat tu gerun kita bacanya. Takut. Apa kata Allah? Mereka yang memperolok-olokkan ayat-ayat kami dengan penuh kesombongan. Siapa dia? Orang yang kalau kita cakap kau solatlah, kau kepo pasal aku tak solat, aku cuma salah. Tu orang macam masuklah tu. Aku kalau tak solat tak kacau orang aku. Engkau susah ke aku tak solat? Itu dia, sombong. Solat itu kan perintah Allah itu, tapi dia sombong. Apa engkau takut masuk neraka? Bukan aku seorang apa? Tu. Ya, ada yang begitu. Aku masuk neraka pun bukan aku seorang. Artis-artis ramai tau. Semua fan-fan aku ada kat situ. Dia bukan dia takut, dia buat ini hari di Malaysia, saya tengok di viral tu di Malaysia, seorang perempuan pakai jilbab, tudung yang konon dia hafal 15 juz Al-Quran. Allah, saya kurang yakin dia hafal Quran 15 juz, betul. Kurang yakin saya. Boleh diuji dulu itu, kalau 15 juz dia boleh hafal, ya kan? Tapi Allah alam, ya kan? Orang sombong itu dan tak ngaku salah. Nah, apa kata Nabi? Orang macam ini, la tufattahu lahum abwabus sama. Allah mengatakan dalam surah Al-A'raf 40, aku takkan buka pintu langit buat dia. Inilah bahayanya. Artinya roh itu tak naik. La tufattahu lahum abwabus sama. Aku tak buka pintu langit. Maka kata Allah,
lemparkan roh itu ke bumi dan tulis namanya, uktub sijjin. Jadi kalau roh yang orang baik-baik namanya illiyin. Roh orang jahat namanya sijjin. Saya tidak pasti apakah ini hadis sahih atau tidak sahih, tapi boleh tanyakan Ustaz. Ada satu telaga di Iraq namanya Telaga Barhut. Tapi silakan rujuk dengan Ustaz. Ya, Ustaz lain lah maksud saya. Bukan Ustaz saya kan. Tolong jelaskan Telaga Barhut. Telaga Barhut itulah tempat roh-roh orang jahat. Jadi kalau ke sana kita boleh seru dia, kalau ada suara berarti di sana dia tu. Kalau roh baik itu biasanya orang lama lah buat, orang tua-tua dulu. Kalau dia tawaf di Mekah, itu dia panggil, dia seru. Kalau nanti ada nampak macam dia nampak, ada kadang-kadang sebiji macam dia. Itu berarti dia ada di situ. Di Illiyin namanya. Wallahu alam lah. Jadi bagi roh orang yang tak pernah solat, yang pembangkang, yang sombong itu, la tufatahu lahum abwaabus sama, aku tak akan buka pintu langit buat dia. Apa kata Allah lagi? Wala yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Dan aku takkan masukkan dia ke surga sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Bayangkan. Selagi unta tak masuk lubang jarum, selagi itulah dia tak masuk surga. Yang kita kepoh terus. Ya Allah, masukkan dia ke surga. Allah dah cakap takkan masuk, engkau paksa juga. Ya kan? Ya, itu kadang-kadang. Jadi sekali lagi, ya, tidak mudah untuk kembali ke rahmatullah itu. Tidak mudah. Orang yang kembali ke rahmatullah siapa? Orang yang selalu berzikir, yang rajin sedekah, yang lisannya tak ada mengata-ngata orang, yang kakinya pula selalu datang ke majlis taklim, solat berjamaah, telinga rindu mendengarkan orang baca Quran, nasihat agama. Telinga kita macam mana? Kalau dengar orang baca Quran macam nak pindah channel aja, ya kan? Terus apa yang kita harus lapaskan? Apa itu? Jadi kalau kita dengar apa yang kita harus lapaskan tu, yang bila dengar berita itu, nak baca apa? Yang selalunya kita baca innalillah, kembali ke Rasulullah, kan nak? Ya innalillah je saya banyak. Innalillah je. Ya. Kita kembali pada Allah itu aja lah. Kadang-kadang kita menempatkan bahasa pun kadang-kadang saya katakan tidak salah. Saya tidak menyalahkan orang. Selalu kita kayak semoga husnul khotimah kan gitu. Orangnya kan dah meninggal, dah tahu dia husnul tak husnul kan dah tahu. Yang semoga husnul khotimah ni kalau dia belum meninggal. Semoga itu kan doa itu. Betul. Semoga husnul khotimah. Artinya semoga akhir hidup yang baik kan gitu. Lah dia kan dah meninggal. Dah tahu kita akhirnya baik atau tidak. Gitu. Itu di antara pendapat ulama, ada yang mengatakan bukan. Sama dengan ini, ada orang tanya saya, Ustaz, kan selalu tu kalau jenazah nak turun, adakah mayat ni baik? Kan ada tu. Kita cakap apa? Baik, walaupun penyangak, baik. Ya kan memang serba salah, macam makan buah cimalakama lah. Makan mati mak, tak makan mati bapak, dibiarkan mati awak. Ya kan? Adakah mayat ni baik? Baik. Sebab Nabi mengatakan dalam riwayat, barang siapa berkata mayat ni baik, 40 orang maka dia baiklah. Masalahnya bukan itu. Kenapa? Ditanya, adakah mayat ni baik? Baik, semua jawab baik. Ini tujuannya apa yang terutama? Filosofinya. Kalau dia ada salah dengan kita yang masih hidup ni, dia salah dengan kita, tapi ketika ditanya, adakah mayat ni baik? Kita jawab apa? Baik. Dengan perkataan baik itu, insya-Allah terhapus sudah dosa dengan kita. Itu maksudnya. Itu tujuannya ditanya itu. Adakah mayat ni baik? Baik. Kerana dah kita anggap kata baik, berarti dah ampunlah dosa dia. Pasti kita cakap baik. Gitulah lebih kurang. Baik, kita sambung kaji kita. Sekejap. Inilah berpuluh tahun dah kitab ni tak habis-habis. 487 bahagian bawah, diceritakan pada zaman dahulu iblis dapat dilihat. Ada seorang bertanya kepadanya, wahai iblis, apa yang harus saya lakukan agar saya boleh seperti kamu? Wah, dahsyat ni. Jadi ada seseorang yang berkata, iblis, aku nak macam engkau lah.
Iblis pun heran. Dia berkata, celaka engkau, celaka kamu. Belum pernah ada seorang pun yang minta agar menjadi seperti aku. Iblis cakap apa? Mana ada orang minta macam kau ni? Orang ni minta, Iblis, aku nak macam kau, macam mana? Boleh tak? Ini memang dahsyat betul. Kata Iblis, mana ada orang minta macam ini? Celaka engkau. Maka Iblis tanya, kenapa engkau minta macam itu? Maka orang itu berkata, saya menginginkannya. Aku nak macam kau. Maka Iblis berkata apa? Pertama, maka lalaikanlah solat dan bersumpahlah semaumu, baik itu benar maupun bohong. Orang itu berkata, saya telah berjanji pada Allah untuk tidak meninggalkan solat dan tidak mengucapkan sumpah selama-lamanya. Iblis berkata, tidak ada seorang pun yang belajar kepadaku dengan tipuan seperti ini. Okey, ini ilmunya. Jadi ketika orang itu mengatakan, Iblis, aku nak macam kau. Iblis kata apa? Mengarutlah kau ni. Mana ada orang yang nak macam aku? Ini aku ni manusia, makhluk yang Allah dah laknat, Allah kutuk. Tak ada aku ingin. Kata Iblis apa? Pertama, kalau kau nak macam aku, dua. Satu, lalaikan solat. Itu. Lalaikan solat. Jemaah, sahabatku. Saya barangkali orang yang selalu mengingatkan diri saya. Tak ada musibah yang lebih besar. Saya ulang balik. Tak ada musibah yang lebih besar menimpa umat Islam kecuali kalau umat Islam dah tak ada hati, dah tak ada keinginan untuk mendirikan solat. Itu musibah paling besar itu. Tak ada lagi. Harta habis boleh cari. Isteri habis boleh cari. Suami pergi boleh cari. Tapi kalau dah solat ditinggalkan, apa nak jadi? Itu musibah paling besar itu. Tak ada lagi. Cuba bayangkanlah. Iblis itu dalam sejarah, sebelum dia dilaknat, nama aslinya itu, di IC dia itu Izazil. Itu nama asli dia tahu. Dia setelah dilaknat baru tukar nama dia. Nama aslinya Izazil dulu. Izazil itu nama aslinya. Berapa lama Iblis sujud pada Allah? 8,000 tahun. Satu hari di akhirat itu berapa tahun di sini? 500 tahun. Dia telah tunduk kepada Allah, dia telah patuh kepada Allah, sujud pada Allah 8,000 tahun. Karena dia dekat dengan Allah, dia pernah menjadi imam para malaikat itu. Maka sejak itu dia diberi gelar apa? Al-Muqarrabun. Itu dialah tu. Malaikat yang dapat gelar Al-Muqarrabun itu adalah makhluk yang sangat dekat dengan Allah. Karena dekatlah dia dengan Allah, maka Allah masukkan dia ke surga. Itu karena dekat dia. Nah, dalam surga kan problemnya itu hari. Padahal 8,000 tahun dia sujud pada Allah. 8,000 tahun. Tapi sekali dia langgar perintah Allah. Apa kata Allah? Wa kana minal kafirin. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wa kana minal kafirin. Ingat kata Allah, ketika aku menyuruh seluruh malaikat sujud kepada Adam, artinya hormat kepada Adam. Seluruh malaikat sujud kecuali iblis karena sombong. Aba wastakbar. Apa kata Allah? Wa kana minal kafirin. Sungguh iblis itu termasuk orang kafir sekarang. Termasuk golongan kafir dia. Bayangkan, 8,000 tahun sujud pada Allah. Cuma sekali aja melanggar perintah Allah. Kafir kata Allah. Bayang. Bagaimana tetangga kita yang satu hari 5 kali tak sujud? Cuba cakap kafir, mengamuk nanti. Asal parang panjang ni, Melayu ni, Islam pun. Kalau cakap kafir sedap aja. Ya kan? Pasti marah. Padahal iblis cuma sekali aja tak sujud, kafir kata Allah. Di mana iblis tak sujud? Dalam surga. Keluar. Dia belum masuk surga, dah tak sujud. Nak masuk pula tu. Tanya nanti kau, di akhirat nak ke mana? Surga lah bro. Macam dia, macam marah pula nanti saya.
Macam bapak dia jawatan kuasa surga tu kan. Itulah. Kadang kita kadang-kadang geram. Geram juga lah. Mudah sangat. Bukan. Kita yang solat saja kadang-kadang masih berharap. Bayangkan aja. Apalagi yang tak solat, kau jangan harap lah. Ya, betul dia katakan. Baik. Diriwayatkan dari Abu Darda radhiyallahu an, ia berkata, orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang selalu memperhatikan perjalanan matahari dan bulan. Mereka bertanya, apakah yang kamu maksudkan orang yang mengumandangkan azan? Abu Darda menjawab, semua umat Islam yang memperhatikan waktu salat. Baik. Jemaah berbahagia, ya. Abu Darda mengatakan apa? Orang yang mulia di sisi Allah artinya orang yang tidak lupa, orang yang tidak lalai dengan solat. Ada beberapa perkara yang barangkali kita bincang di sinilah. Satu, saya jadi orang tak mau nyalahkan, tapi kalau saya pegang peranan situ, saya akan luruskan. Tapi kalau saya peganglah, ya, tempat saya terutama tempat saya luruskan. Subuh satu contoh. Kan azan subuh tu bagus. Allahu Akbar sampai as-salatu khairun, selesai, Allahu Akbar, selesai, habis. Kadang tak sampai 5 minit dah qomat. Janganlah. Orang belum siap, kadang orang baru bangun. Ya kan? Orang nak butuh, maaf cakap, yang muda-muda nak mandi junub pula lagi. Di Mekah perhatikan, berapa lama baru azan ke qomat? Bukan ya, azan yang kedua ke qomat tu lama tu. Karena azan itu menyuruh orang ingat solat, datang kan. Kalau qomat itu untuk orang dalam, makanya qomat itu dalam masjid, suara dalam. Tapi kat Singapura kita faham kan. Kalau azan itu kan memanggil orang datang. Ya, kan belum tentu siap, ganti baju lagi. Maka kalau saya 15 minit lah kurang, sekitar 15 menit. Maghrib pun gitu. Kalau orang balik kerja kadang-kadang. Azan tepat waktu, betul lah itu. Tapi kadang-kadang dia kan kasihan orang cepat-cepat. 7 menit. Ya, kalau boleh 10 lah, tambah 3 menit. Bagi Chan 3 menit lagi, 10 menit. Karena orang tu kadang-kadang belum siap, jalan lagi, ya kan? Itu kadang-kadang perlu luruskan itu. Perlu. Tapi tidak menyalahkan yang ada, jangan salah faham. Ya. Supaya kita itu relax dalam ibadah, tak terburu-buru. Bagaimana seandainya sekarang ni? Cuaca mendung, jam pula rosak, handphone pula mati, habis bateri, contohlah. Ini dah pukul berapa ni, tak tahu dah pukul berapa dah. Yang sebenarnya dah pukul 2. Artinya Zuhur dah masuk lah. Tapi kerana matahari tak nampak, redup, jam pun mati, dia nak solat tapi ragu dia. Berapa dah masuk belum, dah masuk belum. Dan ketika dia solat, sah tak solat dia? Tidak sah. Walaupun dah pukul 2. Kenapa? Syarat sah solat itu apa? Meyakini waktunya masuk. Meyakini, dia yakin waktu itu masuk. Kalau dia belum yakin, tak boleh. Itu masalah. Dia meyakini waktu masuk. Ya. Tambah sikit lagi. Al-Faqih menuturkan, ini bagus ni, hadis Nabi. Ada 12 perkara ni tentang solat. Kita akan bacakan beberapa saja di antaranya. As-salatu mardatu li Rabbi tabaraka wa ta'ala. Solat itu merupakan keridhaan Allah yang pemberkah lagi maha tinggi. Kalau kita solat, Allah ridha. Itu sebabnya sangat dianjurkan lah. Tapi tak tahulah diamalkan atau tidak. Kalau orang lama, diamalkan itu. Sebelum takbir, dia akan kata apa? Ilahi anta rabbi waridokal matlubi. Pernah dengar tak itu? Itu kalau orang lama atau ulama-ulama itu akan mengamalkan itu. Bahawa itu hakikat ibadah. Ilahi, wahai Tuhanku, anta rabbi, engkau yang menciptakan aku. Waridokal matlubi, aku hanya menuntut keridhaanmu. Itu dia, itu makna dia. Jadi kita solat bukan kerana nak pahala. Allah nak kasih lah, tak kasih pun tak masalah.
Yang penting Allah ridho, itu kuncinya. Lalu kita fokus kepada kalimat ridho. Ridho tu apa Aku minta ridho Allah lah. Penting, sangat penting. Begini, biar faham. Kenapa penting ridho itu? Begini. Seorang isteri dituntut minta ridho siapa? Suami. Okey. Isteri minta ridho suami. Betul. Apakah isteri yang minta ridho suami itu isteri yang tak pernah melawan suami? Pernah. Apakah isteri yang minta ridho suami itu tak pernah bantah ke? Pernah. Apakah isteri yang minta ridho suami itu tak pernah mengecewakan suami? Pernah. Berarti isteri yang minta ridho itu kan isteri yang baik sangat pun. Artinya isteri yang pernah salah. Ya kan? Nah, karena salah itulah dia minta ridho. Ketika suami ridho, settle semua masalah. Tertutup semua kesalahan itu. Tidak dibicarakan lagi. Betul. Seorang anak minta ridho orang tua. Apakah anak kita yang minta ridho kita tu anak yang tak pernah membantah kita? Pernah. Apakah anak yang minta ridho tu anak yang tak pernah melawan? Pernah. Ya kan? Untuk itu dia minta ridho. Ketika kita ridho, maka selesai masalah. Kita tak akan bangkit. Itulah kita perlu minta ridho Allah. Ilahi anta rabbi wa ridhokal matlubi. Ya Allah, aku minta ridhomu. Bukan berarti kita ni orang tak pernah salah. Pernah. Bukan berarti kita orang tak pernah berdosa. Pernah. Bukan berarti kita tak pernah bangkang Allah. Pernah. Untuk itulah kita minta ridho. Ketika Allah ridho, selesai masalah. Kulu khalas. Semua masalah selesai. Itu pentingnya ridho. Ya? Nah, untuk mendapatkan ridho Allah itu jalan di antara jalan yang terbaik itu solat. Makanya diperhatikan betul sebelum takbir. Sebelum takbir itu. Jadi kalau orang dulu, saya selalu cakap orang lama lah, dia sebelum solat dia ada 3 kalimat dia ucapkan itu. Pertama, boleh dalam hati, boleh dilafazkan. Kalau dah biasa dalam hati aja lah, dia terlintas. Tapi kalau belum biasa, lafazkan saja. Apa 3 tu? La maujud illallah. Itu sebelum dia takbir itu. Dia sudah berkata. Kalau dia tak biasa, lafaz. Kalau biasa, okey, dia hati sudah cukup. Dia faham. La maujud illallah. Artinya apa? Sebelum takbir, tiada yang wujud sekarang ini kecuali hanya Allah. Tak ada yang wujud lagi kecuali Allah. Lakin ke tak wujud, kerupuk leko lah tak wujud. Kadang-kadang kita solat Allahu Akbar. Ni minggu petang nanti nak masuk Johor beli kerupuk leko. Kerupuk leko ni kan. La maujud illallah, tidak ada yang wujud kecuali Allah. Yang kedua, la ma'bud illallah. La ma'bud illallah. Tiada yang aku sembah kecuali hanya Engkau ya Allah. La ma'bud illallah. Tiada yang aku sembah kecuali Engkau. Nah, yang ketiga, la maqsud illallah. Tiada yang aku maksud kecuali hanya Engkau. La mawjud illallah, la ma'bud illallah, la maqsud illallah. Setelah 3 ni diucapkan, baru dikunci dengan tadi. Ilahi, artinya wahai Tuhanku, Kau yang aku sembah. Anta Rabbi, kerana Engkau yang menciptakan aku. Waridhokal matlubi, aku hanya minta keridhoanmu. Aku hanya menuntut keridhoanmu. Itu biasa dalam hati. Itu ketika solat tu nikmatnya lain. Allahu Akbar itu. Sedap. Ya. Baik, saya kira itu dulu insya-Allah. Nanti Sabtu depan dan minggu depan kita sambunglah. Mudah-mudahan bermanfaat. Jemaah yang berbahagia.